Mienh muoz-doic, zorqv mienh mbuo geh zaangc, nongc geh zaangc fei mienh waac. Hnangv Iu-Mienh nyei douh zungv nongc geh zaangc fei mienh waac. Mienh waac se geh zaangc. Ziouc tiuc mingh gunv Olo, Olo Deic-Bung. Ninh mbuo haih gaengh Yesu yiemc, haiz ziouc zoqc jiux gemv buo mbenc mienh mingh taux Ov. Oc, zoqc jiux gorngv, ninh mbuo haih gaengh, ninh mbuo haih gaengh Yesu yiemc haiz, yiemc haiz ziouc zoqc jiux gemv buo mbenc mienh mingh Ov, mingh taux Ov. Gemv buo mbenc mienh, buo mbenc, buo mbenc mienh mingh taux Ov, mingh taux Ov. Ninh mbuo haih gaengh Yesu yiemc haiz ziouc zoqc jiux gemv, gemv buo mbenc mienh, mienh mingh taux Ov. Ninh mbuo haih gaengh, 就是听说耶稣 yiemc haiz ziouc, 听说耶稣在哪里，他们就 zoqc jiux, zoqc jiux, jiux 就是被窝卷， zoqc 就是拿 这个被窝卷，gemv 就是扛， buo mbenc mienh 发病人就是病人，就是用铺盖卷把病人包着，然后扛着。 Mingh taux wuov 就去到那，让耶稣治病。 Ninh mbuo haih gaengh Yesu yiemc haiz ziouc zoqc jiux, jiux 就是被窝卷， jiux gemv buo mbenc mienh mingh taux wuov, 就是被窝卷，被窝卷，被窝卷，卷，被窝卷。 要做就像一只风筝，飘落遥远的太国地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，要做兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦啦。